A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh hnangv haaix nor douc hnoi, longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mangc gaax mbuo zoux deix haaix nyungc gong fai, gunv hnangv haaix nor yaac hnangv mbuo gorngv nor, oix zuqc haih zoux yaac haih dingh orqc. Mv zeiz hnangv naaic mbuo yietc liuz zoux gong, zoux taux gox, gong yaac mv dingh, gong yaac mv haih nzengc, mbuo ganh oix zuqc dingh. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux gorngv mbuo mienh aah, juangc jienv yiem lauh deix, mbuo ziouc haiz haaix jangx taux dorngx mi'aqv fai haiz gaux haic aqv. Mbuo naaiv mbuo mv oix mingh fai mv oix caux mv laanh mienh. Mv gunv mbuo caux nyei doic, mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv, fai mbuo ganh i hmuangv fai, mbuo haih daaih taux norm dorngx nyei. Weic naaiv nor, mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo oix zuqc mv dingh liouh nyei bun Ziouv dox ninh ganh nyei hnamv njiec taux mbuo nyei hnyouv, bun mbuo nyei hnyouv beuv, bun mbuo nyei hnyouv dapv buangv nzengc Ziouv nyei eix, Ziouv nyei oix. Liuz mbuo ziouc haih dox dongh naaiv nyungc oix mingh taux yiem nitv fatv mbuo nyei wuov laanh mienh orqc. Mv baac mangc gaax ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix ndau wuov, mbuo nzemx nyaah nyei jauv. Hnamv daaih nzemx nyaah naaic, norm-norm dorngx zungv maaih. Mbuo yie nyanc baac hnaangx maaih mienh dorh wuov nzemx nyaah nyei biaav dorh daaih bun mbuo. Mbuo mienh gox mienh aah, mbuo nyaah saa, nyaah jie daaih hnangv zinh ndaangc nor, mbuo nyanc ga'naaiv nzengc-nzengc fapv. Ninh mbuo jaa nzemx ninh aengx jaa, nyaah qangx aengx jaa saa jienv mingh, jaa jangv jienv mingh. Hnangv nor nor mbuo zanc-zanc oix zuqc haaix zanc yaac nzemx jienv orqc, nyanc baac hnaangx mbuo ziouc nzemx. Mv baac se gorngv mbuo caux mienh camv yiem jienv, mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv hnangv haaix nor zoux bun mienh mv gamh nziex. Maaih deix beiv hnangv yie nyanc ziangx ndaangc, yie nyanc beuv ndaangc, yie ziouc oix nzemx aqv. Yie nzemx nyaah nyei ziangh hoc yie yaac zueiz jienv hnaangx dieh. Nyanc hnaangx nyei mienh yaac zueiz jienv nyanc. Se gorngv yie nzemx nzemx tuiv tuiv, nzemx nzemx nditv nditv, gueix gueix, sorqv sorqv hnangv nor naaiv, zoux bun nyanc jienv hnaangx wuov dauh nyanc hnaangx mv kuv. Hnangv naaic nor mbuo zuov dangh, zuov dangh mienh nyanc dangh hnaangx ziangx mingh fai? Mv zeiz nor mbuo jiez sin mingh pien deix, mingh hnangv maengx ga'nyiec fai? Mingh hnangv norm dorngx go deix mv bun mienh buatc mbuo gorngv mbuo mingh zoux haaix nyungc. Mbuo zoux ziangx mbuo nyei, mbuo maanc aengx daaux nqaang yaac duqv nyei, fai mv daaux nqaang mbuo zueiz ganh norm dorngx yaac duqv. Naaiv se mbuo gorngv taux caux mienh camv yiem nyei ziangh hoc, mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor zoux weic mv bun mbuo zoux nyei sic mingh hoic zuqc ganh dauh mienh. Mienh muoz-doic, hnangv naaic dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorngx liuz mbuo manc-manc daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Lomh nzoih koiv hnyouv zipv Ziouv nyei leiz, se jiu tong baamh mienh hnangv haaix haih mbuox auv nqox, mbuo mbuo zuqc dorh Ging-Sou hnangv haaix jauv mbuo, mbuo gengh zuqc ei jienv zoux. Ziouv Tin-Hungh nor, nqox se auv nyei m'nqorngv. Zoux nqox se za'gengh fih hnangv, hnamv mbuo nyei auv gengh hnangv hnamv ganh nor. Oix zuqc hnamv auv hnangv Giduc hnamv mbuo jiu-baang, weic jiu-baang siev maengc. Naaiv gengh maaih zien hnangv. Gorx-muoc yietc zungv maiv dungx la'kuqv, weic zuqc gengh zien leiz. Naaiv se weic zoux cing-nzengc. Maaih maaih waaic fangx hnamv mangc gengh maiv njang-laangc, weic taaih mbuo nyei auv nqox cingx hoc laanh zuqc mbuoqc laangc. Zoux nqox se za'gengh fih hnangv, hnamv mbuo nyei auv gengh hnangv hnamv ganh nor. Oix zuqc hnamv auv hnangv Giduc hnamv mbuo jiu-baang, weic jiu-baang siev maengc. Naaiv gengh maaih zien hnangv. Gorx-muoc yietc zungv maiv dungx la'kuqv, weic zuqc gengh zien leiz. Naaiv se weic zoux cing-nzengc. Maaih maaih waaic fangx hnamv mangc gengh maiv njang-laangc, weic taaih mbuo nyei auv nqox cingx hoc laanh zuqc mbuoqc laangc. Mienh muoz-doic mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux ndo wuov, mbuo mienh juangc jienv yiem lauh, mbuo haiz maaih ziangh hoc haiz jangx gaux haic aqv, mbuoqc naaiv gaux aqv. Da'hnangv mbuo nyanc hnaangx nor, da'faanh mbuo nyanc beuv, mienh maaih haaix nyungc ndongc haaix kuv aapv mbuo nyanc, mbuo yaac nyanc mv njiec. Mbuo mingh taux haaix, mbuo buatc haaix nyungc mbuo yaac mv ngorc, mbuo yaac mv cei aqv. Mbuo mv jangx taux gorngv ninh ndongc haaix kuv. Mbuo jangx taux kuv nyei ga'naaiv mv baac norm hoc mbuo beuv liuz nor mbuo haiz mv ngorc, mbuo mv oix nyanc aqv, weic zuqc mbuo haiz gaux mi'aqv. Se gorngv hnangv nor gaux, lai-hnaangx se mv benx nyungc, mv baac se gorngv mbuo haiz laanh mienh naaic zoux bun yie camv nzunc aqv, yie za'gengh gaux haic aqv, taux hnyouv nzengc, yie za'gengh haiz mv siaau aqv, hnangv nor nor za'gengh mv yaauc orqc. Hnangv naaic mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux weic mv bun mienh hnangv nor hnamv taux gorngv, gaux loh m'laanh naaic mv dungx gorngv taux aqv, yie hiuv nzengc. Ninh benx haaix nyungc mienh yie hiuv gau, mbuo mv ndongc yie hiuv lorqc. Caux yie nor mbuo mv dungx ko lo, mv dungx gorngv taux m'dauh mienh, yie mv oix muangx. Hnangv nor bun cing gorngv ninh za'gengh haiz taux dorngx nzengc, hnangv mbuo mienh gorngv taux nqorngv-baengh nzengc orqc, za'gengh maiv waac gorngv aqv nyungc wuov. Nyungc-nyungc se gorngv mienh, mbuo gorngv mbuo haih nzengc, mv gunv mbuo longc nyei ga'naaiv, ninh zaih dangh nziouv zanc yaac maaih ziangh hoc nzengc. Mbuo maaiz daaih ndongc haaix nyei camv, ndongc haaix nyei hlo, yiem mbuo longc qiemx nyei fai mv qiemx, mv baac ninh haih nzengc nyei. Mbuo mienh nyei hnyouv yaac hnangv nor. Se gorngv maaih hnoi mbuo haiz mv maaih hnyouv aqv, mbuo nzengc aqv nor, mbuo ziouc mv gunv mienh aqv. Meih oix zoux haaix nyungc, oix mingh haaix, oix caux haaix dauh sueih binc meih, mv guen taux yie, gunv mingh gunv zoux. Oix zoux haaix nyungc gunv zoux, mv zuqc daaih mbuox yie, yie yaac mv caux meih mingh. Hnangv naaic mbuo jiez gorn da'faanh mbuo mv jangx taux mienh, mbuo yaac mv funx gorngv mienh longc jienv nor, lauh mingh lauh daaih, mienh yaac mv zuov meih, weic zuqc mbuo mv buatc gorngv ninh se benx yietc dauh jienv nyei mienh. Se gorngv mbuo mv maaih hnyouv nor, fai mbuo nyei hnyouv naaic nzengc mi'aqv, dongh diuc hnyouv mv maaih nor, mbuo maaih haaix nyungc mbuo yaac mv oix gorngv, maaih waac mbuo yaac mv oix gorngv, gorngv yaac duqv, mv gorngv yaac duqv. Mienh gorngv mbuo yaac mv oix muangx, muangx nyanc daaih la'guaih muangx jiex jauv hnangv. Mbuo mv dorh daaih hietv hnyouv, fai mv dorh daaih zaangh, Fai dorh daaih hnamv mangc gaax, naaic ninh gorngv taux haaix nyungc orqc, mbuo mv gunv taux norm dorngx. Liuz se gorngv mbuo dorngc mienh, mbuo yaac mv maaih hnyouv oix tov zuiz mienh, weic zuqc mbuo mv gunv aqv. Mienh dorngc mbuo, mbuo yaac mv hnamv jienv gorngv maaih hnoi fai haaix zanc ninh aengx da'nqaang daaih tov zuiz yie, weic zuqc mbuo nyei hnyouv naaic ninh nzengc mi'aqv. Dongh mbuo hnamv wuov diuc hnyouv mv maaih aqv, zaamv mi'aqv. Ninh nyei mueix tuix nzengc. Hnangv naaic nor mv maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo zuqc jangx taux. Maaih deix mienh zungv tengx mbuo zoux ziex nyungc bun mbuo, mv baac mbuo zungv mv jangx taux gorngv oix zuqc mingh laengz zingh joux mienh fai laengz zingh dangh dauh mienh. Mbuo nyei hnyouv ngaengc mi'aqv. Hnangv naaic nor, mbuo haiz haaix jangx gaux mi'aqv, beuv mi'aqv, nzengc aqv. Mv zuqc zoux haaix nyungc, meih zoux haaix nyungc mv zoux haaix nyungc yaac baac, yie mv coiv meih, yie mv gunv meih aqv. Maaih camv doix mienh nyei se hnangv nor, mv maaih hnyouv aqv, mv baac se daaih la'guaih juangc jienv yiem duqv nyei. Naaiv se yiem meih ganh dingc aqv, meih oix hnangv haaix nor zoux. Doix baav se bun nqoi doic, doix baav se laengz goiv fai tiuv yienc mbuo ganh. Liuz ei mienh, laanh ei deix laanh, mbuo ziouc haih yiem duqv jiex, yiem duqv njiec. Mv baac se gorngv mbuo gorngv nangh daic yaac baac sueih ninh aqv, yie yaac mv korv-fiqv laanh mienh, yie yaac daaih oix hnangv nor yiem, yie daaih ziangh daaih hnangv naaiv. Mv gunv mienh hnangv daaih nor kuinx, yie yaac mv muangx. Hnangv nor nor yaac aqc duqv nyei. Hnangv naaic gengh zien mbuo horpc zuqc laanh ei deix laanh se gauh longx jiex. Mv gunv mbuo nzaeng jaax fai mv gunv mbuo caux haaix dauh, mbuo yaac oix zuqc goux, oix zuqc fiqv jienv wuov laanh mienh. Mbuo mv haih zanc-zanc hnangv loz nor. Mbuo longc ziangh hoc naaic ceix naaic lauh nyei, ziex hnyangx nyei mbuo cingx daaih haiz laanh bieqc hnyouv laanh. Laanh cingx daaih a'hneiv nyei mangc taux laanh longx nyei dorngx. Mv baac se gorngv mbuo oix caeqv njiec nor ni, nduqc dangh hnangv, hnangv nziepv m'zing nor, ziex nongc mbuo nyei i ziex joux waac gorngv bun mienh dangx hnyouv, gorngv bun mienh maiv oix mbuo, liuz mbuo ziang naaic zorqv dongh waac longx nyei jauv pitv dangx nzengc, zoux yietc nzuqc hnangv pitv dangx mingh. Naaiv se benx mbuo baamh mienh. Hnangv naaic mbuo longc ziangh hoc ceix lauh, mbuo mv dungx bun mbuo nyei ga'qiex, bun mbuo nyei waac dongh waac liemh zeih cuotv daaih nyei jauv zoux bun mbuo benx a'nziaauc doic fai i hmuangv fai zoux bun ninh liemh zeih dangx mingh fai liemh zeih ndutv mingh. Mbuo ganh oix zuqc mangc hnangv haaix nor zoux. Mbuo lomh nzoih tengx ceix nyei ziangh hoc ndongc haaix lauh, weic haaix diuc ih zanc mbuo oix bun ninh ndongc naaiv nyei siepv, ndongc naaiv nyei hec ziang naaic dangx mi'aqv. Mbuo zuqc fiqv nyei orqc. Mienh caux mbuo yiem mv gunv ndongc haaix nyei lauh, mv baac da'faanh mbuo maaih Ziouv nyei hnamv, mbuo ziouc maaih hnyouv daaix mienh, yaac maaih hnyouv zorng mienh. Mbuo mv dungx kungx mangc gorngv mienh mv benx hnangv, weic zuqc ninh longx nyei dorngx yaac maaih camv nyei. Da'hnangv mbuo gorngv nor, yiem gorngv meih mangc haaix bung ndau, maaih deix mbuo juangc daaih ndongc haaix nyei lauh yaac haaix zanc yaac hnangv hnangv nor, weic zuqc mbuo mv oix ei mienh, mbuo yaac mv gan mienh. Nyungc-nyungc mbuo oix douh mbuo ganh. Se gorngv hnangv nor nor, mbuo yaac wuotv zuqc wuov dauh mienh kouv nyei. Yiem gorngv mbuo i dauh haaix dauh laengz nyiemc suei bun haaix dauh ndaangc. Se gorngv maaih dauh laengz nyiemc mau nor, haih juangc jienv yiem. Se gorngv i dauh zungv maiv kangv laengz nor, aqc duqv yiem. Da'hnangv mbuo mienh gorngv nor, jiepv caux nda'maauh, mv maaih haaix dauh laengz nyiemc suei. Hnangv nor nor mbuo yaac mv dungx mingh mangc ga'nyiec nyei mienh. Nzunc baav mbuo ganh mv haih juangc dorngx, mv haih goux mbuo ganh nyei hmuangv doic, mv baac mbuo kungx bungx zingx mangc ga'nyiec nyei mienh, kungx mingh hanc, kungx mingh korv-fiqv. Zoux hnyungv ga'naaiv ninh mbuo nyei mienh ndongc naaic longx. Zoux hnyungv ga'naaiv ninh mbuo i hmuangv ndongc naaic dongh hnyouv. Zoux hnyungv ga'naaiv ninh mbuo nyei hmuangv doic ndongc naaic horh nor. Mbuo mv hiuv duqv gorngv yiem gu'nyuoz ndo nyei dorngx maaih haaix dauh oix zuqc zoux haaix nyungc fai njiec haaix nyungc buonv ndongc haaix camv naaic mbuo mv hiuv. Mbuo mv dungx mangc ga'nyiec beih liuz korv-fiqv mienh. Mbuo ganh nyei mbuo mv ceix, mbuo ganh nyei mbuo mv fiqv, mbuo mingh korv-fiqv mienh nyei. Naaiv mbuo zoux daaih naaiv, zoux bun mbuo nyei hnyouv kouv, yaac zoux bun mienh mangc daaih mbuo, mangc buatc mbuo mv zeiz dongh waac za'gengh haih zaangv jaa nyei mienh. Hnangv naaic maaih mienh longx nyei, yiem jienv mbuo nyei hlen, maaih jorm maaih namx ninh mbienx jienv mbuo se longx haic aqv. Mbuo mv dungx hnamv taux gorngv sueih ninh aqv, weic zuqc mbuo maiv oix dongh waac mbuo zanc-zanc buatc nyei wuov norm dorngx. Mbuo oix bun mienh hlo, bun mienh haih hnamv, bun mienh benx domh mienh, mv dingh liouh nyei hlo jienv mingh, naaiv se benx nyungc longx haic nyei. Mv baac mbuo ganh yaac oix zuqc mv dingh liouh nyei hlo jienv mingh. Mbuo mv zeiz gorngv taux sin zaangc hlo nyei jauv. Mbuo gorngv taux mbuo nyei hnyouv, mbuo hnamv nyei jauv oix zuqc hlo jienv mingh. Hnangv naaic nor, haaix nyungc dongh waac mbuo mangc gaax mv horpc zuqc huaang jienv gorngv, mbuo yaac mv dungx gorngv zuov dangh ndaangc. Fai maaih haaix nyungc dongh waac mv horpc mbuo nyei hnyouv, mbuo yaac guangc aqv, mv dungx nzauc daaih gorngv aqv. Oix mingh haaix norm dorngx, oix zoux haaix nyungc, mbuo mv zeiz kungx jangx taux mbuo ganh nyei oix, jangx taux mbuo ganh nyei hnyouv. Mbuo oix zuqc jangx taux mienh, weic zuqc mienh caux mbuo yaac leih mv go. Ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei hnamv nyei jauv, maaih ninh mbuo oix nyei jauv. Weic naaiv mbuo zuqc bieqc hnyouv taux norm dorngx. Mbuo mv dungx zoux bun mienh haiz, m'dauh mienh naaic yietv haiz qiex hnangv, yie gengh haiz gaux gormx fiungc aqv. Yietv haiz qiex hnangv, haiz ngunc taux nqorngv-baengh nzengc, zungv oix buatc mienh, mv duqv gorngv caux ninh gorngv waac. Se gorngv mbuo zoux sic daaih ba'laqc ngaengc jiex ndaangc fai laengc gau mienh nor, naaiv za'gengh zoux bun mienh nqemh mbuo. Ziouv zeix mbuo mienh daaih bun mbuo juangc jienv yiem. Se da'hnangv ninh mbuo gorngv nor, hlieqv nzioux hlieqv haih zoux bun ninh laic daaih. Mbuo da'hnangv ninh mbuo daaih daaih corc ndiangx corc hlieqv nyei wuov nyungc ga'naaiv zeiv sopv nyei. Da'faanh mbuo ziangh daaih yuonh nyei, mv maaih haaix norm dorngx haih gaatv fai batv zuqc mienh. Nyungc ga'naaiv yaac mv zuqc corc mbuo, corc yaac corc mv taux mbuo. Se gorngv mbuo maaih haaix nyungc dongh waac lamz zuqc mbuo nyei maengc, siex zuqc mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei eix leiz, mienh daaih corc, mienh daaih tengx mbuo gaatv, mbuo yaac zuqc a'hneiv bun ninh mbuo gaatv fai zorqv cuotv mingh. Weic zuqc Ziouv bun mbuo juangc jienv yiem se meih ceix yie, yie ceix meih. Mbuo juangc jienv yiem douc mbuo hnamv nyei jauv aav lamh fih hnangv. Mv gunv mv fih hnangv nzengc, mv baac maaih dorngx haih fih hnangv fai juangc jienv yiem duqv nyei. Se gorngv mbuo ganh yiem, mbuo yaac mv ei mienh, mienh yaac mv ei mbuo, dongh naaiv nyungc mienh naaiv, ninh ganh oix zuqc nduqc laanh mienh, ndoqc ndoqc nyei yiem haaix ninh ganh yiem, weic zuqc ninh mv haih wuotv ninh puix mienh. Mv baac Ziouv zeix mbuo mienh daaih bun mbuo juangc jienv yiem, bun mbuo maaih hmuangv doic, bun mbuo maaih zeiv-fun zeiv-faqv, bun mbuo juangc jienv yiem weic laanh haih tengx laanh. Maaih deix ziangh daaih hlang, maaih deix ziangh daaih aiv, maaih deix haih zoux dongh waac ninh haih zoux nyei gong, maaih deix mv haih zoux dongh haih zoux dauh mienh nyei gong. Fai maaih deix ziangh daaih hlang, ninh yaac daaih maaih dorngx maaih lamh longc. Ziouv bun mbuo cuotv seix daaih mv fih hnangv, weic bun mbuo laanh haih bangc laanh, laanh haih kaux duqv zuqc laanh. Mbuo mv dungx dorh mbuo maaih nyei ga'naaiv fai dorh mbuo hiuv nyei jauv dorh daaih gorngv sai liangx mienh, gorngv bun mienh haiz mienh ganh maiv lamh longc fai mienh zaanc, weic zuqc naaiv mv zeiz Ziouv nyei za'eix. Ziouv mangc mbuo dauh dauh mienh se benx ninh zeix daaih nyei mienh. Ninh mangc mbuo jaaix nyei dorngx se yiem mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei ziangh maengc. Dauh dauh mienh maaih qiex tauv, mv gouv qiex naaiv mv zeiz mbuo ganh nyei qiex. Naaiv se yiem Ziouv daaih. Ziouv nyei qiex bieqc mienh nyei maengc, bun mienh maaih maengc ziangh jienv. Weic naaiv mbuo zuqc ziangh jienv weic hoqc hiuv taux Ziouv nyei jauv, Ziouv nyei leiz, hoqc hiuv taaih Ziouv, hoqc hiuv taux ninh nyei waac, liuz hoqc sienx, hoqc bungx hnyouv ninh. Sienx nyei jauv mbuo yaac zuqc hoqc. Mbuo mv haih yiem yiem ziouc sienx. Mbuo oix zuqc muangx. Muangx liuz aqv, sienx, hoqc sienx jienv mingh, yietc nzunc sienx diqv dien, sienx naaiv nyungc. Da'faanh Ziouv zoux liuz naaiv nyungc, mbuo aengx hoqc sienx da'nyeic kang, bun ninh aengx gauh hlo deix. Naaiv se mbuo mienh manc-manc lauh deix mbuo buangh nyei jauv, mbuo buangh nyei sic, mbuo ziouc bieqc hnyouv aqv. Gorngv mbuo haih bungx duqv hnyouv nzengc, mbuo haih sienx duqv Ziouv nzengc, ninh laengz haaix nyungc, ninh gorngv haaix nyungc, ninh zungv oix ei jienv zoux. Mv baac mbuo baamh mienh, mbuo nzengc-nzengc mbuo mv daaih taux Ziouv nor, mbuo kungx zorqv mbuo ganh daaih zoux hlo. Caux douc haaix dauh, maaih deix mbuo gorngv gaux aqv, mbuo kungx buatc mienh dorngc hnangv, mbuo mv dorngc. Mv nyungc mienh naaic se gorngv mingh taux haaix, aav dangh ninh daaih caux ganh dauh aengx maaih waac maaih sic nyei. Mbuo ganh samx mangc gaax mbuo ganh, mbuo caux mv dauh mienh yiem, mbuo maaih haaix nyungc waac nyei fai? Liuz se gorngv njang hnoi yie aengx mingh caux mv dauh, fai dieh nzunc yie aengx hiuv duqv ganh dauh mienh, yie mingh caux dauh mienh nziaauc, haih maaih waac nyei fai mv maaih? Maaih deix mbuo kungx gaav laaic zoux gorngv, yie gaux haic, yie youx haic aqv. Yie mv gunv aqv. Yangh naaiv jiex oix hnangv haaix nor, oix benx naang benx doc benx nda'maauh sueih meih. Mv baac gengh zien maaih deix naaic mv zeiz laaix wuov dauh mienh aqv. Laaix mbuo ganh nyei ga'qiex, laaix mbuo ganh nyei eix hlo jiex ndaangc. Mienh zoux mv taux dongh meih oix nyei, fai mienh mv duqv ei dongh meih hnamv daaih nyei zoux, meih ziouc buatc mienh dorngc. Dorngc mv dorngc mv kang, meih hnangv nor jiex liuz, meih gorngv meih jamv mienh cuotv, meih pai mienh guangc. Liuz se gorngv meih aengx mingh caux ganh dauh, caux douc meih mangc gaax aengx maaih haaix nyungc. Se gorngv aengx maaih nyei nor, meih mv dungx laaic mienh aqv. Weic zuqc da'nyeic guanh meih mingh caux ninh mbuo, yaac daaih caux douc hnangv, caux mv duqv lauh, jorm mv duqv mbu'ziex, ziouc zaamv mi'aqv. Aav dangh meih aengx mingh lorz da'faam guanh, yaac daaih fih hnangv nyei. Hnangv naaic mbuo oix zuqc zaah mbuo ganh mangc, mv zeiz mingh zaah mienh. Mingh taux haaix mbuo caux mienh mv duqv nor, mv duqv gorngv naaic mienh mv benx. Mbuo ganh mangc gaax mbuo ganh zoux nyei sic horpc leiz nyei fai, zeiz jauv nyei fai. Se gorngv mbuo dorngc nor, mbuo mingh taux haaix caux haaix dauh yaac fih hnangv nyei caux mv njiec. Naaiv mbuo mv maaih waac guaix mienh. Se gorngv ninh mingh taux haaix caux haaix dauh ninh caux duqv njiec nyei mienh aac, mv gunv mienh ndongc haaix hnyopv, mienh ndongc haaix yotv, ndongc haaix nyei muonc, fai ndongc haaix nyei ciouv, mbuo yaac caux ninh yiem duqv nyei. Se gorngv mbuo ganh mv zeiz benx waac njimv ndaauv nyei mienh nor, mingh taux haaix mbuo yaac yiem duqv. Mv baac se gorngv mbuo benx njimv ndaauv nyei mienh, meih mingh caux haaix dauh yiem yaac aqc duqv yiem. Naaic mv zeiz mienh cuotv, naaic se mbuo ganh cuotv. Mv baac meih laengz nyei fai mv laengz, meih zieqv duqv nyei fai mv duqv hnangv, mv norm dorngx gauh longc jienv jiex. Mbuo zuqc hiuv duqv mbuo ganh, mv dungx zoux bun mienh haiz, dauh mienh aah, yie haiz qiex hnangv, zien naaic haiz oix tiux biaux aqv. Fai yie buatc ninh nyei ga'naaiv, mbuo zungv nzauh jienv, aav dangh buangh dauh mienh, mbuo zuqc lorz jauv wingc. Se gorngv hnangv nor nor, mbuo ganh zaah mangc mbuo ganh. Lengc jeiv nyei mbuo benx Ziouv nyei mienh, Singx Lingh caux mbuo yiem. Maaih haaix nyungc Singx Lingh haih donv mbuo, haih mbuox mbuo gorngv naaiv horpc nyei fai mv horpc. Se gorngv Singx Lingh baav meih, mbuox meih, meih ziouc haih hnyouv mau, hnyouv mun, taux dongh meih zoux nyei maiv horpc zuqc nyei jauv. Mv baac se gorngv meih mv zeiz maaih Singx Lingh nyei mienh, mienh daaih taux mbuox meih, meih mbuoqc mv duqv, meih ziouc mangc mienh maiv a'hneiv meih, mienh mangc piex meih, mienh zoux doqc bun meih. Mbuo yiem haaix, mbuo zuqc zanc-zanc zaah mangc jienv mbuo ganh nyei maengc. Mbuo caux hmuangv doic mbuo hnangv haaix nor? Mbuo qorqv nyei fai, mbiaatc nyei fai? Mbuo caux ga'nyiec nyei mienh, mienh a'hneiv nyei fai? Se gorngv a'hneiv se laaix haaix diuc? Mv dungx mingh guaix mienh, yaac mv dungx gorngv mienh, weic zuqc ninh mbuo caux ganh dauh mv benx haaix nyungc, caux mbuo hnangv. Hnangv naaic nor, mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc se hnangv haaix nor. Mbuo nyei maengc se hnoi-hnoi gan jienv Ziouv mingh fai, muangx haiz Ziouv nyei qiex, ei jienv Ziouv nyei eix zoux fai? Mbuo la'guaih yiem jienv mingh, oix gorngv haaix nyungc ziouc gorngv. Buatc haaix dauh mbuo hnamv jienv gorngv, yie hnamv ninh, korv-lienh ninh, yie oix njaaux ninh yie ziouc njaaux, oix gorngv ninh yie ziouc gorngv fai? Mbuo oix tengx mienh mv baac da'faanh mienh mv qiemx zuqc mbuo tengx, mbuo yaac mv zuqc tengx, mv zuqc gorngv. Gorngv daaih tengx mv zuqc mienh, gorngv daaih hoic zuqc mienh. Haaix nyungc mbuo oix bun, mv baac mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv, naaiv mienh oix nyei fai mv oix. Se gorngv mienh maiv oix, mbuo bun ninh mbuo, mbuo funx jienv zorqv ga'naaiv-jaaix, zorqv longx jiex ga'naaiv bun ninh, za'gengh tengx duqv zuqc ninh nyei fai? Maaih deix doix jienv ninh maiv oix nyei ga'naaiv, zorqv daaih bun haaix dauh yaac mv zeiz. Ninh mv baac mv hiuv duqv dorh mingh bun haaix dauh. Nza'heix bun nyei mienh naaic mbuo hiuv duqv, aav dangh yaac mv benx hnamv. Bun cuotv mingh go, mbuo yaac mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Maaih deix zinh naaic siou jienv, da'baav la'guaih dorh daaih longc diqv dien liuz guangc mi'aqv. Hnangv nor mbuo ganh liuc leiz mbuo nyei maengc, hnoi-hnoi oix zuqc muangx jienv Singx Lingh nyei qiex. Ninh hnangv haaix nor baav mbuo, hnangv haaix nor njaaux mbuo, mbuo za'gengh oix zuqc nyunc hnangv wuov nor zoux, mv dungx ei mbuo ganh nyei ga'qiex. Mbuo mienh aah, mbuo benx zuiz-mienh, se gorngv haaix nyungc yaac ei mbuo ganh nor, mv maaih haaix dauh a'hneiv mbuo lorqc. Weic zuqc zuiz-mienh naaic ninh mv maaih longx nyei sic. Ninh nyei hnyouv hnamv nyei jauv naaic ninh mv maaih yiem Ziouv daaih. Se gorngv mbuo ei Ziouv, mbuo gorngv cuotv nyei waac caux mbuo zoux nyei sic se benx Ziouv nyei, mv zeiz mbuo nyei. Dongh naaiv nyungc haih yuoqc duqv mienh daaih taux nqa'haav, haih yuoqc duqv mienh daaih taux Ziouv, mv zeiz daaih taux mbuo. Mbuo mv dungx zoux bun mienh njoux gauh siangx, tiux biaux, bun mienh a'hneiv yietv buatc mbuo, bun mienh yietv haiz mbuo nyei qiex ziouc haiz maaih Ziouv nzengc. Haaix zanc mbuo taux, ninh mbuo haaix zanc a'hneiv. Naaiv mbuo nyei maengc se benx hnangv jangx benx Tin-Hungh nyei yietc nyungc jaa-sic, haih baeng duqv mienh nyei hnyouv daaih lorz Ziouv. Mbuo zuqc biux mengh taux gorngv, yie benx Ziouv nyei mienh, mv zeiz biux mengh yie ganh nyei aapv eix cuotv daaih. Weic zuqc mbuo mienh nyei aapv eix naaic ninh mv benx mangc, ninh yaac mv nzueic, ninh yaac zueiz nyei. Mbuo mv dungx dorh mbuo ganh daaih saeng-liangx mienh, weic zuqc mbuo mv maaih haaix nyungc puix duqv saeng-liangx mienh. Ziouv mv bun haaix dauh maaih nzoih. Ziouv yaac mv bun haaix dauh kuei jienv nzengc. Maaih ziex nyungc mbuo maaih, maaih ziex nyungc mienh maaih. Mv baac nyungc-nyungc gapv zunv daaih, mbuo ziouc haih ceix Ziouv nyei guoqv. Naaiv se benx longx haic nyei. Mienh muoz-doic, hnangv naaic tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo buangh aengx manc-manc gorngv borqv jienv naaiv mingh oc. Laengz zingh camv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27 อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095-685-0776. 095-685-0776. 095-685-4776. 095-685-4776.